Iti panang rugi tayo kabsat kada ito'y leksyon tayong interdalen kada ito nga lawas. Kahit ko nga in unison, pag may sa tayo kabsat, kahit kung nga idiri tayong ibaga tayo, iti unag, iti puso, iti isip tayo, nga ni Apo Diyos ket na imbag, nga digiti inadadal tayo kakabsat, kada ito'y lesson tayo, dagiti adadal ti pamati, manipod ken ni Josue, nagbalindameten nga praktikal iti panagbiag tayo. Nadigidjay nga inted ni Apo Diyos, ken Josue ken ti Israel, idi nga insurat ni Josue deti libro na. Isumot ken tagbalin a kapadasan tayo itatta, iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Tapno dayjay panagpamati tayo ken ni Apo Diyos, ket isu iti sibibiyag, isu iti mangited kada tayo iti nadikdikket apan nakirelasyon ken kuana. Isung agyaman tayo kakabsat kada ito nga gundaway, nga agkakadwa tayo manen. Manipod iti upat asuli iti lubong. Dayjay ti ang kanayon tayo, four corners of the world. Kayat mi nga kablaawan da kayo, welcome kada ito'y ng eskwela sa batina tayo kapsat. Sakbay tayo nga serken iti leksyon tayo. Dawatek nga rod nga may sa tayo iti panagkararag. Naayat na parabor a Diyos amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami ama, agsipod ta sika iti Diyos nga mabalin mi nga pagtalkan, ta sika ama iti mapagtalkan. Sika iti Diyos nga kayat mi nga pagyamanan, ta naparabor kalaunay nga mangited kadagiti napili nga bendisyon nga agpaay kada kani. Ket kada ito nga oras o Diyos, dawaten mi iti sirib, iti panangidalan mo, babayan ti Santo nga Espiritu. Tapno da ito nga lesson nga ingkam adalan itata. Agbalin manen, nga si bibiyag, nga balakad mo nga agpaay kada kami. Tapno iti panagpamati mi ken ka o Diyos, ket isu iti agbalin ang napudpudno, ken si bibiyag, agyaman kami launay, itinagan na po mesos. Amen. Ada tayong kapsat iti lesson number 7. Iti title na, Naminpinsan a kinasungdo, panagdaydayaw idjay maysa a paggugubatan. Ultimate loyalty, worship at a war zone. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Mateo 6:33. Daytoy ti inbaga ni Apo Jesus. Ngem biru kenyo nga umuna iti pagarian iti Diyos ken ti pinalintag na. Ket isu amin dagitoy abambanag mainayon danto kada kayo. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Isu nga itikit-kitaan tayo kakabsat. Daytoy panaginadal tayo itatta. Makita tayo kuma, nga dayjay a panagpamati tayo ken ni Apo Diyos. Ket ited naman dayjay a panagdaydayaw ken kuana. Iti adalan tayo manipod iti kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 7, ken iti kapitulo 8, 30 hanggang 35. Paggugubatan. Anya iti inaramid ni Josue, tapno ipakita na dayjay panagtalek na ken ni Apo Diyos. Namuan tayo kakabsat kadigiti naglabas nga leksyon tayo. Nga ni Apo Diyos in karina siyak iti makigubat ken ka.
Masapul nga ipakita ni Josue nga dayjay nga inbaga ni Apo Diyos nga isu iti makigubat. Ket patyan na. Nga awan iti maaramid ken awan ti aramiden na nga mangited ti panagbalegi laksid dayjay aramiden ni Apo Diyos ken kuana. The formula is man's effort is always zero, but God's intervention is always perfect, 100% nga mangabak. Isu nga, iti adalen tayo, namin pinsan akin nasungdo. Anya iti panangipakita ni Josue, dayjay loyalty, ultimate loyalty na, panagtalit na kini Apo Diyos. Dayjay adalen tayo, kapsa. Anya digiti inaramid ni Josue, tapno ipakita na. Nga uray pa'y ijay lugar, iti paggugubatan. They were at the battlefield. Inpakita na, Apo, sikan, iti makam mo. Umuna, nginaramid na. Ni Josue, kinugit na. Amin a soldado na. Basahin tayo kabsat, ijay Josue 5, versikulo 2. Iti daydi at tiyempon Hiyoba kinunana ken Josue, mangaramid ka kadagiti immo ko pamulinawen ket kugitem amin pinatuem dagiti anak iti Israel. Now you can understand dayjay aramiden na nga ibaganan Apo awan iti aramidag nuhang asika. Paggugubatan. Anya iti maaramid, iti soldado akakugkugit. Kapsat ko no si kay iti padak a lalaki. Iraman tayo, amumat na ito yung kapsat tayo nga babae nga agdengdeng kita ta. Anya iti maaramid, iti maysa akakugkugit. Saan ka di nga imposible kakapsat? Dayjay may sa soldado, apan iti paggugubatan. Ngem itatantiin bilin ni Apo Diyos, mangala ka iti imo ko anatadem. Ket usaram dayta nga imo ko, nga panangkugit mo kadagiti amin nga soldado. Ad-adal ti pamati. To circumcise a man is to immobilize him or limit his movement. Ulitin ka sa. No, ni Josue kinugit na, dagiti soldado na. Iti kayat na nga sawen. Awanen iti maaramid di soldado na. Dayjay iti panangipakita mon kadayjay total, ultimate. Anya daytoy lesson tay ultimate loyalty. Ako namon Apo, awan ti maaramida, sikan iti makigubat. Anya lagi din. Nga pamati ni Josue dayta. Mikadwang inaramid, Josue. Sinilibraran da iti Paskwa. In the middle of the battlefield, iti tiyempo iti gubat. Basahin tayo iti Josue 5, versikulo 10. Ket dagiti anak ti Israel, nagpakarsuda iti Gilgal, ket nagpaskwada idi sangwan sangapulo ket upat nga aldaw ti bulan ti rumabik dagiti tantanap ti Jericho. While they were at the battlefield, they celebrated
the Passover. Apay. Anya nakit din panagpamati. Tatadadalan tayo, adal ti pamati. Kaya't da nga lagipan, uray pahay ijay paggugubatan. Dahil inaramid ni Apo Diyos 40 years ago. Sakbay nga ited ni Apo Diyos itipan na kawaya-waya. Dagiti anak na nga Israel nga naadipen ti uneg ti upat agasot 30 taw-tawen. Itatan nakibaet ni Apo Diyos. The battle is God's. Ammo da kakabsat nga idjay Paskwa, Passover. Idjay iti panangisalakan ni Apo Diyos kadakwada. Anya narami dan napanda ka din nakigubat? No. Agdada iji uneg iti pagtaengan da. Nakasagana dan nga agmartsya nga pumanaw manipod Ehipto. So they were there celebrating. Ijemot paggugubatan. Ijemot paggugubatan. While they were preparing. See the process? Umuna, they were immobilized. Gapu iti pan nakakugit. Mikadua, they were celebrating the Passover. Nga mangited kadakwada dayjay apan nakapatibker ad adal iti pamati. Dayjay apamati da. Nga ni Apo Diyos idi inaramid na ijay Ehipto. Aramiden namanan itata kadakwada ijay paggugubatan. To celebrate the Passover at the battlefield is yielding everything to God. Nioswain baga ng kakabsat ka ni Apo Diyos. Apo, iti pagayatam, iti maaramid saan nga iti pagayatan. Apo, agsipod ta si ka iti makigubat kada kami. Umay kami nga agdiri, gaputi inaramid mo idi, aramid met itata. While they were celebrating the Passover, laglagipenda, linagip da, dayjay nga inaramid ni Apo Diyos katapada. Datayo met iti panawin tayo, awanin ti Passover. Addan dayjay Lord Supper, Santa Cena. Iti inbaga ni Apo Jesus kadigit adalan, isumit iti ayan tinamnama tayo. Kunana ni Apo Jesus, sa anak kun nga uminom, kada ito'y nga kupa itata, inggana nga, makiinumak to kada kayo ije pagarian iti ama. Kas dagiti soldados ijay paggugubatan. Kinita dada ije inaramid ni Apo Diyos, nga agpaay iti Israel, idi waya-wayaan nan isuda, babaen iti Paskwa. The Passover. Datayumot kakabsat. Kitkitain tayumot saan nga iti malikudan. No di iti sangwanan. Apay nga mabalinte nga kitain ti sangwanan. Why can we look forward? Tatiin karina ni Apo Jesus. Makiinom to ijay pagarian iti ama. Kadagidjay ang napili ngan maisalakan, sikaken isyak, babante parabor na. Kadagidjay akupa, representing His blood, that gives victory to all of us. Anya narabi din oswe, nga panangipakita dayjay kunata yung ultimate loyalty. Ije paggugubatan. Umuna, tinugit na, digiti soldado na. Inbaga na awan ti maaramid yun. Ni Apo Diyos ti mga ramid. Mikadwa, linagip da ti kinaimbag ni Apo Diyos. Babaen ti panang celebrate da, dayjay nga Paskwa, the Passover.
a memorial tinaramid ni Apo Diyos. Timikatlo, ni Josue nang bangon ti altar ken ni Jehova. Ijay paggugubatan. Naisurat kakabsat. Josue 8:30. Idin ni Josue nang bangon ti altar ken ni Jehova a Diyos ti Israel ijay bantay ti Ebal. Ang mga agsagsagalan, awam mo lang ngayon ti maramid na kabsat. Again, let's go back. Let's connect dahito talo nga inaramid ni Josue nga mangipakita dahil ultimate loyalty dahil kunata namin pinsan akinasundo. Apan tayo, tinaramid na Josue, kinugit na. Meaning, zero. Awanan ti maramid mo. Mikadwa, they celebrated the Passover. Lagi penda dahil kinaimbag ni Apo Diyos iti Israel. Mikatlo, nang patader iti altar. Ultimate loyalty. Kitaan tayo kabsat, anyay tinapasamak. Iti verses 34 to 35, mabasa tayo, ket sana insa nga iti imbasa digiti suamin asa sao iti linteg. Ti bendisyon ken ti lunod, kas mayulubog digiti amin nga adda na isurat ti libro. Awan idi ti sao dagiti amin nga inbili ni Josue, adi binasa ni Josue, iti sangot isu amin agimong ti Israel. Dagiti babae ken ubing, ken dagiti gangganaet, ken dagiti adda kadakwada. Was it useless? At the battlefield, no daduma kakabsat ka, kung natayo ka, it is useless. At your battlefield, it is useless. Tinaramid na ng patader kakabsat iti altar. Sana inala ti libro. No, alaan tayo ti libro during the time of Joshua. Dahil lang insurat ni Moses iti na isurat. Iti panawon tayo no alaam ti libro, manipod siya insurat ni Moses, ingana iti insurat ni Juan from Genesis to Revelation. Ket nagpintas di naramid na. Ket imbasa na isuamin asau itilintag. Naglagi pa nyo dahil iti may isang tulbag. Recipe. Rikado iti panagbalay. Kunana ni Apo Diyos nga iti sao adda kuma itapusom tangiwat mo iti bigat ken ti rabi. Worship. Adda di ararami din tayo kakabsat nga programa itata back to the altar. Iti tiyempo iti gubat, you go back to the altar. Ijay ayan kakabsat ni Josue. Inurnong na, umununa no kitaan tayo, di number 1, iti kinugit na dagiti soldado. Mikadwa, idin nga agpiestada, iti Passover, inurnong na iti umili, iti gimong iti Israel. Idi mikatlo, idin nga nangaramid ti altar, amin nga Israelitas, kunanan ni Josue, dagiti ubing, dagiti babae, dagiti ganganaet, plus dagiti soldados. Amin, complete. No dado makitaan tayo kapsat. Niya po Jesus ko na, ayan nan digitay pangen, ayan nan digiti karnero nga inted ko, ten ka.
It's time. It's time. Nga intun no kitain tayo dagitoy nga inaramid ni Josue ken iti Israel nga panangipakita daday jay kunana namin pinsan a kinasungdo in the battlefield. They show their ultimate loyalty. Imbis nga asaan da digijay kampilanda, isagana da digiti pampanada. What they were doing was, they immobilized themselves. Digijay lalaki, babanti pa nakakugit. Inurnong na digiti amin tapno ag-celebrate da digijay nga inaramid ni Apo Diyos kadakwada. When you are celebrating the goodness of God, iti panagbiag mo akas di inaramid ni Josue in the battlefield nga they were celebrating the Passover. Aday ti personal quotation ko kakabsat. I always use this. Kunana ti adipan ni Apo Diyos ni Ellen White. We have nothing to fear for the future unless we shall forget how God has led us in the past. Dayjay apanangidaldalan ni Apo Diyos, kada tayo iti naglabas, isu iti mangited, iti tured asang wen tayo, iti masakbayat, gapu kani Apo Diyos ti makigubat nga agpaay kada tayo. They were at the battlefield. They were at the war zone. Yung mga raramidin da, they were celebrating the Passover. Talagipunda nga dahi Diyos nga nangited ti balegi kadakwa dahi ito. Isumat lang iti Diyos nga mangited ti balegi kadakwada ijay paggugubatan. Kahit kuman kakabsat nga italmed, dahi inaramid ni Josue amikatlo, nang ibangon iti altar ken Jehova. Sana inurnong dagiti amin, adan dagiti soldados na, inayaban na dagiti babae, inayaban na dagiti ubing, inayaban na dagiti amin agan ganaet, all were called for. Anya iti ladawan nga ibagana kadatay ko sa. We have a program now, Back to the Altar. Naapay. Dayjay altar, isu kakabsat ti pakaurnungan ti pamilya. Nga mumay iti tiyempo, nga digiti anak tayo panawan na tayon. Diya ka mo kabsat if you can relate with our situation as a family. Aday tupat nga anak nga inted ni Apo Diyos kada kami. They are now on their own. Katagyaman kami ta ni Darwin, ken ni Alpha nga manugang mi, ken dahi apo mi nga ni Eli Rafael, kadwami isuda dito'y balay. Ni Elisil ken ni Sam, adayuda kada kami. Nang nangruna ken ni Elisil, dahi inaunan mi. Ni Elisil ket aday tatakakabsat, ijay Fiji Island. Dahil sunakat may isang doktor, apan na nga sinapul iti pagsayaatan met iti pamilya na sadyay. Ket saan nga kumpleton iti pamilya mi? Ni Sherwin, ada ijay Baisa, kadwana ni Jerian, ni Lucas Keniteo. Ket ni Christian Ian, may kadwang anak mi, damat dyan New York kakabsat. Iti inbagak ken ni Elisil, idinakadanon, ijay Fiji. Kunak, laglagi pa, you are always in our prayers. Anya iti kasapulan kakabsat. Maawatan tayo nga daytoy family
altar ket importante. Ada DJ kanta nga ko na, come home, it's supper time. Sakbay iti panang rabii. Ada DJ tiyempo kuma iti pamilya. Malagip ko idubing kami kabsat. Ada lang iti time frame wenno pagurasan tawa materialo idi idubing kami. Narigat ti panagbiag. Iti bigat agrugi kakabsat iti family worship. Day di papang, kaday di mamang agtugaw dan igesalas. Kantaan danton, no iti agsapa apo. Anyaman ti aramiden mi, agsardeng kami. Apan kami, makiadda kadagiti naganak mi on the family altar. Iti rabii, adama di kanta, amuyo dito yung kanta. Apo umay nak kaditaengan. Family altar. Ilagip tayo, isubli tayo, nga digito'y kakabsat nga inaramid ni Josue idi, mabalin tayo met nga aramiden ang panangpakita dahi ultimate namin pinsan a kinasungdo tapno dahi loyalty tayo kene Apo Diyos. Makita ko ma, uray pay iti panagbiag tayo. Anyalakit din kakabsat. Nga importante da ito. Kitain nyo ti pamilya yun. Kitaik mo ti pamilya. Akas di ko na, ito'y balay. Saan akumpleton iti pamilyami. But I believe and I know nga uray pa'y kakabsat no dagiti anak mi ket naisinan kada kami. Dayjay nga family altar ket important. I'll give you one example. Adda kakabsat iti duwa nga anak ni Jerian ken ni Sherwin. Tinauna ni Lucas. Ket ni Lucas iti kinaubing na naisaludsod na ken ni Sherwin. Kunana ken ni Jerian nga mami na, is daddy still an Adventist? Inbagan ni Sherwin da ito'y, nagbalin na problema na. Apay barok ko na. Una daddy ta, isumat ti saludsodin ti apom. Apay gamin. Ni Lucas expects nga iti Sabado kadwada ni Sherwin nga apan makigimong ijabay sa church. Ngem gapu iti trabaho ni Sherwin saan atunggal Sabado. Mabalin na nga kadwaen iti pamilyana. Anya trabaho ni Sherwin. Isu na may sa nga nurse ijay Adventist Medical Center Manila. Wino ko na tayo nga sanitarium. Ket gapu iti schedule na no dumaag tinag nga adda iti duty na ti Sabado, ngem iti panunot ni Lucas, iti Adventist adda ijay kapilya. Isu nga sinaludsod na ken ni mami na, is daddy still an Adventist? Kunak ken ni Sherwin, problema day tabarok, ikararag ta. God made a way. Ni Sherwin was called from the hospital to connect with the School of Nursing iti Manila Adventist College. May sa nga institution data. Manila Adventist College is under the umbrella of Adventist Medical Center Manila. Idin baga na ko nakbarok da itanti answer ni Apo Diyos. Itatan ni Sherwin agtrabaho kap sa Lunes ingana iti Wednesday.
mostly, uray pa iti Thursday, pa nag-report jay, opisina da. But Friday and Saturday, awan kakabsat, iti duty-nan, awan mati klase da. Katitatan, inaramid ni Apo Diyos, nga iti tunggal Sabado, kadwa ni Sherwin ti pamilyana, back to the altar. Iso nga no kitaan tayon daytoy kakabsat. Let's make a conclusion. Awan ti maaramid iti tao, may panggap iti panagbaligi iti gubat. Aramiden tayo dayjay inbalakad ni Apo Jesus, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Anyaman nga aramiden tayo. Iti ibiniro ni Josue, dayjay kinalintag ken ti pagarian ni Apo Jesus, kinugit na, digiti soldados na, inbaga na, Apo, awan maaramid mi, sika, iti pagsanggiran mi. Mikadwa, at dadadya paggugubatan, linagip da, dayjay inaramid ni Apo Diyos, akinaimbag kadakwada, ijay Paskwa. Mikatlo, inayaban na, dagiti amin nga Israelitas, inbasa na iti libro, they worship together, tanangaramid iti altar. Basain tayo kapsat, iti Josue 15, versikulo 1 ken 2. Naisurat, ket isu amin agimong dagiti anak ti Israel, na agurnong da ijas Silo. Ket namangon da iti may sa atulda iti gimong ijay, ket ti dagan na parukma iti sangwanan da. Ket natda dagiti anak ti Israel, dagiti 7 a kapututan, isuda dayda pay biningay iti tawid da. At the war front, we have to seek the Lord our God. Adamo paggugubatan tayo. Saan tayo ngagdanag? Saan tayo ngagdanag? Nudikit di iti aramiden tayo. Agdayaw tayo. Kini Apo Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Managayat kalaunay, Ama. Ket sika iti kayat ni nga dayawan kaputi kinaimbag. Awan ti mabalin ni o Diyos. Akas ti awan iti panakabalin iti Israel tinoswe iti panakikupan. Isu nga agtulnog kami ken ka. Amano nyaman ti naramid mo ken ni Josue ken ti Israel ken ti sibubukel ng Israel ini. Pangasim aramidem met kuma kada kami. Kayat mi nga biruken daka ken iti pagariam o Diyos. Ket dawaten mi iti panambirok mi ken ka. Inayon munto amin a pagkasapulan mi. Babaen iti pagayatan. Ama among nga rod iti pagkasapulan mi itata. Pangaasim itid mo dagitoy. Agyaman kami itinagan na po Mesos. Amen. Manan kabsat. Dayjay outline ti lesson tayo, itidmi ka na kayo. Tapno, intunno agisuro kayo. Matulungan na kayo ni Apo Diyos. Ayayatin na kayo na Apo Diyos. Ayayatin na kayo. Imbag nga rabi tayo. Amin, kakabsat.